Wakil Wali Kota Banjarmasin melakukan pencanangan Kampung Keluarga Berkualitas Kampung Baiman di Kelurahan Kelayan Tengah, Banjarmasin Selatan, kamarian Rabu 29 September 2021. Dalam pencanangan ini sekaligus jua diserahkan kartu akta kelahiran, e-KTP, wan kartu keluarga kepada warga nang kurang mampu. Nah, pemirsa, untuk habar lebih lengkapnya bisa pian saksikan nang satu ini. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur melakukan pencanangan Kampung Keluarga Berkualitas Kampung Baiman di Kelurahan Kelayan Tengah, Banjarmasin Selatan, kamarian Rabu 29 September 2021. Dalam pencanangan ini sekaligus pula diserahkan kartu akta kelahiran, e-KTP, wan kartu keluarga kepada warga nang kurang mampu. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wayah ditakuni Prima TV memadahkan, Kampung KB nang sudah diresmikan di Banjarmasin berjumlah 24 buah nang tersebar di seluruh kelurahan di lima kecamatan. Menurut Arifin Nur, Kampung KB sebelumnya merupakan singkatan dari Kampung Keluarga Berencana, namun wahini diganti menjadi Kampung Keluarga Berkualitas dengan tujuan menyentuh segala aspek nang sudah dibina, mulai dari ekonomi, sosial, budaya, pendidikan, wan keagamaan, seiring berjalan dengan baik menuju keluarga bahagia wan sejahtera. Arifin Nur menegaskan, Kampung KB sangat berkontribusi dalam penanggulangan stunting, penurunan AKI wan AKB, meningkatkan keikutsertaan warga ber-KB, wan menurunkan angka kemiskinan. Ya, kita alhamdulillah hari ini kan kita sudah pencanangan kampung keluarga berkualitas. Ya, jadi kampung keluarga berkualitas dan kampung keluarga beriman. Sebenarnya ini dulu namanya kampung keluarga berencana. Maka sudah ada perubahan, lalu kita ganti dengan apa, kampung berkualitas, karena supaya apa yang menjadi aspek warga masyarakat yang dibina itu, baik itu ekonomi, sosial, budaya, keagamaan, pendidikan, bisa menyatu dalam rangka kita menuju keluarga bahagia, sejahtera, dan selalu sehat, ya kan? Nah, itu tujuan kita. Tapi tadi sambil itu kita juga tidak memberikan kepada masyarakat itu tentang kartu keluarga, ya kan, tentang ada pohon bibit tanaman yang dibantu oleh Dinas Pertanian, Ketahanan Pangan dan Perikanan, Pertanian, Peternakan, juga ada bibit ikan yang ditebar di kolam masyarakat. Nah, mudah-mudahan ini kan menjadi bekal kita untuk mengedukasi masyarakat, untuk memberikan ke masyarakat bahwa perlu kita penghijauan, perlu kita dengan protein ikan, ya kan, dengan baik gitu kan. Nah, perlu mengurus tata keluarga kita supaya dipastikan dia sebagai warga Kota Banjarmasin dengan kartu keluarga, dengan KTP, dan sasarannya itu. Arifin Nur berharap warga bisa memberdayakan wan memanfaatkan Kampung KB lantaran memberikan kemudahan dalam memperoleh layanan program KB sebagai upaya mewujudkan keluarga nang berkualitas wan sejahtera.